Hæ, vilt þú hækka launin þín 20%? Byrjaðu þá því að grenna því. Því að þú ætlar að ná langt að því sko geta verið með auka kílóin í eftirdragi. Næst, skaltu lita á þér hárið. Því dökkarðir eru með töluvert hærri tekjur en ljósarðir. Svo marg borga sig að vera hávaxin. Því fólk sem yfir 1,79 miklu betur launað heldur þeir sem undir 1,66. Síðast en ekki síst, vertu karlmaður. Karlmenn eru með yfir 20% hærri tekjur en konur fyrir nákvæmlega sömu vinnuna. Og þeir eiga líka miklu meiri möguleika á að komast í stjórnunarstöður. Þetta svo einfalt.